Tassalu kusanarluinnaqqeqqissaartumik Kussaat kinguarsimasui sorianngivinneranni arsaq sakkortoorujussuarmik. Siumut akeqqanik toqqaannartoq. Massakkullu tassa! Kukkuluttulaarneq. Aap, angumeriva illuatungaaniippoq Putsiaq Olsen kiseqqinnaami isertaq. Ingerlaannarlugulu massakkut torrallalluinnarlugu. Norsartut isertippaa minutsit. Tassalu. Nammineq inunngorfimmini, arsaaffimmini, kissaatiginerpaasani B-67 målmandiata massakkut kingunarpaa. Tassa una manna arsaattarfissuarmi Nuummiit arsaattarfik ivigaarisalernikuuvoq. Ivigaariasa ukua qallunaat alasaraat kunstgræs. Taanna ukioq manna naammassivoq GM-erfissanngorlunilu. Arsaattarfissuaq akilerneqarnikuuvoq immaqaluunniit aningaasaliiffigitinnikuuvoq Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsianinngaanniit. Tassa ukua arsaattarfiit tamakkerlugit, kommuni tamakkerlugit angorusuppakkamikku ivigaarisalernissaat. Arsaanneq ineriartornera malikkusukkamikku. Maani Nuummi eqqarsaatigissagutsigu ikiuunikuupput Nuuk Boldspil Union, NBU-mi ulluinnarni taaneqartartut. Taakkua sulereernerup kingorna ikiuutaapput. Arsaattarfiit tamakkerlugit misissoqqaarnikuupput kommuniminngaanniit, Anlæg Miljøminngaanniit ivigaarisalertinnagit. Tassa piumasaqaatit assigiinngitsut angoqqaartussaagatsigit. Imi soorlu aasaleraangat aputeqartarami taakku aannerani imi piiarfissaat taanna aamma misissoqqaarnikuupput arsaattarfiit tamakkerlugit. Ingammik manna misissungaatsiarnikuuarput qanoq ililluta iluamik suliarineqarnissaat. Taavalu naqqiusoq massakkut aallaqqaataaninngaanniit iusalluta sanavarput. Taava nunami nunatalerlugu 8 promillemik nakkarfilerlugu imi peerluarniassagami. Ukua sananeqaataat imaakkami ivigaaraasaannaannginnami. Naqqani sioraleqqaartaramik taava qulaani kuummi makrolonimik taasartagaa qinnertuaqqat aamma taakkua qulaaniikkamik. Pissutigalugu aqissuseq taakkua piumasaqaataat anguniarlugu. Taava imi piiarsinnaanerat. Uani arsaattarfissuarmi eqqarsaatigissagaanni qanoq atortunik atuitiginerluta. Sioraqqat immikkut ittut aamma atoqqaarpagut kissasseqqaarnikut. Taava taanna 50 tons atoqqaarpoq una arsaattarfiinnarmi. Kuummi makrolon aamma saniatigut 50 tons. Tassa isumaqarpoq una arsaattarfissuarmi tippisaagami una ileqqaarami. Qaavani siora 50 tons iliorariarlugu. Taava 50 tons aamma kuummi makrolonimik ilioraartuppugut. Taava piareerpoq aatsaat atorneqarnissamik. Siunissami maani sulissutigineqarpoq qulisami projektilerisut, tassa ukioq pissutaat ingerlanikuupput. Qulisami taakkua suleqatigiittut kissaatigigamikku maani aamma taallugu Nationalstadion inissinneqassasoq. Taava massakkut aamma taanna misissorneqarluni aallartippoq taakkuninngaanniit. Qanoq ililluta sanasinnaavarput. Nalunngilara aamma GPU-minngaanniit kissaatigigaa maani Nuummi Nationalstadioneqassasoq. Tassa piumasaqaataagami UEFA FIFA-mi ilaasortanngussappat Kalaallit Nunaat issiaveqassasoq 4500 minnerpaamik. Taanna angussaguni isiginnaartoqarluartarlunilu GPU-mi sialersuisut aalajangernikuuaat Nuummiittariaqartoq. Aamma kisianni Kalaallit Nunaat sinnerlugu aamma qulisani assigiinngitsunik ingerlasoqarpoq. Soorlu Ilulissani Knud Fleischer taanna aallartilerluni nalunaarutigaa aamma taakkua soqutiginartupilussuit malinnaaffigalugit. Saniatigut GPU isumaqatigiissuteqarnikuuvoq DBU-mut. Qulisanik sisamat arfinilinnik sanassallugit Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Taakku aamma malinnaaffigalugit soqutiginarput ineriartornissaanullu peqataarusunnartupilussuulluni.